Nwng miya o je thangwi, je Champa hawaro kaisa romphre laimani patimungno twiwi, nwng je aro kaisa kok achai laimani nono twiwi, abo soi kok tamo? Abo soi kok khai ang wngkha Pholoka o musuk paijak tongo, abono rang rwna hinwi pasti o phungo nongkhormani. Pasti phungo nongkhorkha hwnkhe no lama o dek thangkha. Lama o dek thangkha hwnkhe no borok ano phone khaikle rwkha. Khaikle rwkha to borok bo tini musuk rom maliya hapingo thanglaikha, tini ta phaisidi hinwi sakha. Hwnkhe no ang kormo no twi gorogwi Tulasikok sokbaikha. Tulasikok sokbaikha matono ani busuk Sijon Debbarma phone khai rwkha, "Dabra, chini ni mama Sopon bwrwi romphre-mani tabuk kwlaijak bwla nwng nukha?" Hwnkhe ang YouTube o kisa nukha. Hwnkhe tabuk borok hinwi sakha hwnkhe Champar thana. Champar thana hinwi sakha hwnkhe nai phai, nairwi phaidi hwnkhe no nainani thangkha. Nainani thangkhe no aro kunu salaiya kwda hwnkhe iya michulo wngmani hinwi kok tongmani thakai thalaikha hwnkhe michul wngmaliya. Oko. Hwnkhe no ang nairwknai thangkha hwnkhe no jokhon tei ang bolok tola, bolok kisa laikha kisa tokha hwnkhe no o Sopon Debbarmano twlang thangkha. Oro phiro naikha, oro phiro naino. Aphuru hwnkhe no nurukliya borok thana rok twlang thangkha. Twlang thangkhe no omo bo aro borok kwrwikha bini aro tei tongno hwnkhe hal jal buti bong tongkha hindi o jaga phano thang naiya nwng hinwi thamani ta. Hwnkhe ang 1 lakh rang twlang thang tongo ani musukni wngko musuk dam rinai hinwi ang abo phungo no khaijak. Aphuru khai borok, borok tamo phai wnglaikha. Hwnkhe ang abo tamo khai bwtwi bwtwi bo kothona wnglaikha. O kok khnana bak thama se. O je romphrejaknai nogo. O je romphrejaknai nogo. Jahate nwngbo guardian tongo ba. Thangwi nainani. Bwtwi bo wngkha. Bwtwi bo wngkha. Bono bo nurukliya. Hwnkhe abo ang aro ka borokno rang rinai hinwi thamani kwrwi bwle. Hwnkhe bisas kaiya khe o Bisram Riyangno pha chwng naihor mano. Bono bwswk rang rithai. Hwnkhe ta porok khe borok khe aro nwng bono rang ri thamano phaikhe na ta bo khe abtwi se wng thango. Kono ani kokno borok khwnama se nailiya. Hwnkhe nini rang lekha de, mwtwi wng de, kari de, abtwi rok se wng tongphio. Sabo abo rang kari di, wngko wng di hinai khe? Aro ni bwrwi bodol. Hwnkhe ang to abo, ang dusi khaima kwrwi bwle. Ang tamno kirino ba? Norok rang nuya kwda? Nini rang kari di. Chwng nainani. Hwnkhe ang rang kariwi lekha phunukha ta. Hwnkhe nwng se rang kila twi tongna kiriya da? Hwnkhe ang buino se dus khaima kwrwi ang tamno kirinani. Ang dus khaikhe se ang kirina bwle. Ang kunu kirina kwrwi. Abtwi le salakya. Borok abono khai rorong ya thara ano government khaina bagwi ani kok khe khwrwi khwnaya. Nwng oro rang riwi barina phaikha na. Kintu asole abo ya ang abo khobor bwtwi wngkha aro bo kaham haiya swngman le hinwi swngman thaman se. Hwnkhe borok abtwi khai khibo. Hwnkhe abo kunu kok ani kok khe borok khwnama se nailiya. Ta borok khe borok je aro abo sa phangtho, ma phangtho, ba phangtho. Chaya hwnkhe bi majra wngnai no. Abo chabo chaya. Ta bortomano je poristiti choli tongmani chaya. Hwnkhe michile thaka hinwi Sijon sama abo bo wngya, wngya khe wngya wngkha ta tam tongma. Ekta khe khobor rok bwtwi wngkha, bwtwi no bwtwi wngkha. O chwngno thata je borok ang tamo twi majra khaila. Hwnkhe ang tamo aro tani thang tongkha hwnba. Hwnkhe kisa khana gana khwnana muchung khe chana muchung khe bakra hima hai khe thanjak tei wng rikha ta. Jahate khe nokni borok ba. Nokni borok ba. Thangwi naiya no. Khobor ayang bo khwnai nai kisa. Matro ang to bini bo to romphre bo dusmon le. Sabo tai bina bo chaya, bo majra oboise manna se nango. Otwi rok majra riya khe tei tamno rina ba? Rina no. Hwnkhe tabuk je Sopon Debbarma je omo hai romphremani je hoda dopha o nwng bobo hai rok ba chajak ba chajakya? Ang mwtwi gothona rok kai je romphre chopre rape case tei case no kai ang ekdom chajakya. Ekmatro ang khnanani muchungmani bo swngnani tamo kai bo dino bo bwtwi wngkha. Mutual thalainai ma ba thaliya ba thaliya no wngkha thaiya thuk jao tobo khna khnai thangma khai mwtwi mwtwi khai hinwi khna suk thangma khai chao hinwi khnana thangma se. Kintu mwtwi je rape case, murder case hinwi se laijak, abo ang sai mano. Bo oboisoi saja sasti manna nango. Hwnkhe tabuk je Sopon Debbarmani bagwi nwng bobo hai sasti nai, je amo hai samung se ta tang tongmani? Oboisoi bo sasti manna nangnai. Sasti saba borokno loi sari maya, sasti ripa tei sari maya, hase hamlai le gja. Tomo hai twi hai tongmung sitra tonglaimani. Bo oboisoi sasti manna nangnai no. Ani je ang uansukmani dik de khaita ang manna nangjago sasti. Hwnkhe tabuk je nono je amo hai kheno rang tlangwi thango, rang bai metherma thango hwnwi nono je kok silchanai rokni bagwi le nwng tamo sanani muchung? Abo je borok gatgwi se kok khai rwmani bongni abo bul, bongno abo ang bujong sai tong le, mwtwi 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 ang khobor kisa khnana se phaio. Hwnkhe baksa ba mutual thaka hinwi sao, hwnkhe abo thaliya ba hinbo salai, hwnkhe kobo swngnai kheno hal chal bwtwi khoboro. To thaliya khe thaliya khe tong kha ba. Abo to ang ke kaisa ni bagwi haya khaina bak thaiya ble, chaya khaina bak thaiya ble. Kaham mwtwi khaina nangkhe kaham twi wngjakha. Wngmani khe. Bohot kaham wngjakha. Manjakmani abo hai. Manjakmani de. Tobo ano borok nwng orono rang riwi wngkha thangna phaikha na, abo khe ang bul, obosoi bul bongni abo. Bar bar, bar bar borokno ang bujok sai tongo. Ang musuk painai hinwi nokhorma se hinwi. Poloka o musuk painai nokhormani ayang musuk manjak yangwi phone khai riwi. Saklai rwkha hwnkhe ang ulta phirogwi phaikha, kolomogwi gurugwi Tulasikok phai sok paikha. Aphuru hoite se ang ayango thangwi napha nai rwgano nini borok bai hin thangma se. Hampa haiya phano. Nono kwcharo abo khe majra rikha ta? O kwcharo khe ano borok mwtwi hai khe. Hwnkhe abo bo thaka thalaka, abo bo nuruk diya hwnkhe aro kisa khobor swngpha nai ano. Soponni nok to borok se kwrwi kha hwnkhe. Sabno swngna hinwi aro swngna hin thangma se atwi wngmo. Nini mung hwnkhe? Ani mung khe Noro Debbarma, baba ni mung Molendro Debbarma. Kami hwnkhe? Kami hwnkhe Komal Singh Chaudhary Para.